Azul. Tadyant n wass-a isem-is Ssmaḥ d leḥmala n ubabat. Tadyant-a teḍra di tmurt n Spenyul. Pedro yesɛa mmi-s d ilemẓi, ur ittemsefham ara maḍi yid-s. Yal ass d amennuɣ, asexṣer n wawal akked rregmat. Mmi-s Paco ilum aṭas baba-s imi ur t-yefhim ara. Pedro yerfa ɣef mmi-s imi i t-yettwali d lɛaṣi, d win yeffɣen i ubrid. Yiwen wass, Paco ilemẓi yerwel seg uxxam. Baba-s yeffeɣ-it leɛqel, iruḥ ad inadi ɣef mmi-s. Inuda-d akk anda ttilin yimdukal-is, ahat ad t-id-yaf. Yerza ɣer ttbernat n temdint, ahat din daɣen ad d-yaf mmi-s. Inuda di yal tazniqt, ur yeǧǧi amkan. D mmi-s, iban kan ad d-inadi fell-as. D acu kan, ur t-yufi ara. Deg wakken yeɛya deg unadi, ulac d acu ara yexdem nniḍen, iruḥ isedda-d isem n mmi-s deg uɣmis. Deg-s ad d-nɣer imeslayen-agi n baba-s. A Paco, a mmi, semmḥeɣ-ak ayen akk i txedmeḍ, uɣal-d kan s axxam. Ḥemmleɣ-k, bɣant ad k-walint wallen-iw. Azekka ad nemlil ɣef tewwurt n uɣmis-agi. Nekk d baba-k, ḥemmleɣ-k. Azekka-nni, baba-s yerza ɣer temdint, ibedd ɣef tewwurt n uɣmis. Mi yewweḍ ɣer din, yufa azal n 800 n yilemẓiyen yesɛan isem n Paco ttrajun din. Yal yiwen iɣil i netta d baba-s i s-d-yuran tabrat akken ad inadi fell-as. Yal yiwen yusa-d akken ad yawi ssmaḥ n baba-s, ad iwali leḥmala n baba-s. I kunwi, teẓram belli baba-twen n igenwan yessawal-awen-d? Akka i t-id-yenna s yimawen n lenbiya n Lɛahd Aqdim. Ttbut ameqqran i d-ibeggnen leḥmala-ines d ssmaḥ i d-yefka. Yefka-d mmi-s awḥid akken s kra n win yumnen yes ur ifennu ara, meɛna ad yesɛu tudert ur nkeffu. I kunwi, teslam i usiwel i d-yusan sɣur-s i yal yiwen? Yal ass yezga yeggar-d afus-is akken ad tuɣalem ɣer ɣur-s. Akka ay yura deg wawal-is deg Wedlis Iqedsen. Iɣil-is yezga iḍelq-d ɣur-wen yal ass. D acu ihi ara s-terrem ass-agi? D acu ara s-tinim? Ddmet afus-is, rret-as awal, uɣalet-d ɣer wexxam n baba-twen. Ihegga-yawen-d imensi yelhan d tameɣra meqqren. Am tedyant-agi n weqcic iḍaɛen, yuɣal-d ɣer baba-s. Ad tafem yura wagi di Linǧil n Luqa ixef 15 di tseddart 11 ar 32. Uɣalet-d kan, atan yessawal-awen-d. Ad tafem yal ass tadyant s teqbaylit di www.365histoires.com/kabyle.